Durung wénten penonton. Inggih, Om Swastiastu, semeton titiang sareng sami. Sané mangkin titiang jagi nyarengin maca cerpén kénten nggih. Sakéwanten titiang niki kari melajah. Kari melajah, ledangang ampurayang kekirangan titiangé. Titiang jagi maktayang cerpén sané mamurda Endihan. Nggih. Langsung manten. Endihan. Titiang I Lempog, embas ring Désa Nyampih. Saking alit titiang sampun sering mireng orta. Yéning ring désan titiang puniki wénten tongos tenget, taler akéh wénten gamang, memedi, léak, buta ijo, tonya miwah sané tiosan. Indiké punika mawinan yéning jagi malali-lali, titiang musti ngajak sawitrané, apang nénten jejeh ring marginé. Napi malih yéning I Dadong uning tiang lakar pesu. Malu-malu I Dadong suba ngorahin. Lempog. Dan lamun nyai luas malali, ingetang mabekel bawang. Jang di kantongé apang sing tutug gamang. Lempog. Lamun nyai luas kanti ngliwatin pangkung ngajak tukad, ingetang maorahan di tongosé ento. Ratu Pakulun, sapasira ja sané madué genahé lan malinggih driki, sampunang ngulgul titiang, sampunang matakut titiang, titiang nak mentas rahayu. Nénten jail. Kéto ngabeté ngorahin apang sing tutug gamang pang rahayu mentas di jalané. Santukan titiang kocap kari alit, mawinan wantah mrasidayang nuutang raos anak lingsir. Galahé mangkin sampun nyaluk peteng. Sami sampun wusan masiram lan nglautang ngajeng di paon. I bapa ngajak I Dadong paling énggalanga langsung ngorta di ambén. Mémé, pidan dinané luung lakar mapamulaan, Mé? I bapa matakén tekén I Dadong. Yén mapamulaan, sing luungan di perang bakaté. I Dadong masaut, sakéwala misi kedék maguyonan. Wah, i mémé. Jeg ngendah cang nak matakon seken si, Mé. Kéto abetné. I bapa nimpalin lantas makedékan. Yan Topok. I Dadong ngaukin adan i bapané, sambilanga makitukan. Aruh, cai kanti ba ngelah panak sing ja nawang dina mapamulaan. Cang nu belog, Mé. Sengken ba matakon ajak mémé pang beneh ngisinin abiané. Men apa kar pula cai? Apa? Men yén cara mémé, apa si luungné pula, Mé? Nah, yén cara itungan mémé, luungan mula gamas karena jani aluh, mudah buin. Kayangné yén mupu, nyén nawang aget. Sakéwala né nak perlu mémé nak maang pertimbangan. Mael mudahé ané kertampi kondén ja tawang. Yén nyak mupu di ageté masih pang ada ajina. Ah, sajan. Mudah gamasé jani, Mé. Lamun kéto cang lakar mula gamas. Miarané élahan buin. Lakon pidan luungné mula, Mé? Yén ané soroh medon, luungan di Sukrawagéné. I Dadong nyautin sambilanga nampin basi. Bih, bebin puan, Mé. Tongosé kondén ja gampil, lagut limang ara. Men cai mara matakon nyén salang. Nah, lamun kéto, mani tulungin ngampilang nah, Mé. Apang rapi tongosé, nah, Mé, nah. Nah, buin mani ajak ka cenik-ceniké, apang énggalan pragat, buin puan payu ngulain gamas. Wantah asapunika ortan i bapané ngajak I Dadong laut ngojog pasirepan. Apanga ngidayang bangun semengan, tur maning mrasidayang mragatang gainé. Matan ainé suba endag. Semengé suba rauh. Titiang lan i mémé suba wusan mapunpun. Nglautang menpen bekel lan mataki-taki lakar nuju abian. Kasarengin I Dadong lan adiné I Madé Téplok. Lempog, aba ududé, telung besik. Ditu di tegalé keja kauh nah. Nanang nu luas nelokin panak gamas sig nang loyoné dangin pangkung. Buka kéto, i bapa ngorahin tiang. Nah benang, men tanahé lakar tumpegin apa congkakin dogén? Tiang matakon. Congkakin dogén, ba. I mémé ajakin marengin apang énggal. I Dadong ajak I Téplok, apanga ngadang beté ajak padangé. Nah nanang sih ba kema. Sapunika i bapa ngraos, lantas majalan luas. Galahé gelis majalan. Suryané suba andap kauh. Abiané suba gampil, suba sida kapulain gamas. Nanging nadaksara I Madé Téplok ngeling. Aduh, aduh, misi gelur-gelur. Uduté sabat-sabatanga, I Dadong lan I Mémé nyagjagin lan matakon. Kénkén ning, adi inget ngeling nyén ngailin? I Mémé matakén tekén I Téplok. Basangé sakit pesan, Mé. Aduh, sakit, Mé. Kan sing inget apa-apa, Mé. Sakit san, aduh. Sakit, Mé. I Téplok masaut sambilanga ngeling. I Dadong ngaris-ngarisin sambilanga ngraos. Méh, ben sing macanang magaé dini, kalut sing moran ituni. Nén méh jeg angsukin gamang né, naké cerik. Méh saja kéto, Mé. Amun kéto, kén, nanangné ngajak I Téplok ka pondoké, cang wah ditu sig jero tapakan uripé matakon apang sekenan, apa yané ngranang? Nah, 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 énggalang nyai majalan, mémé kenian topok lakar ngajak raréné ka pondok. Nah, Mé. I Mémé gegéson nuju ka jumah jero tapakané. Lempog, gampilang ududé. Nanang jak Dadong lakar ka pondok malunan ngajak adiné. Nah, majalan ba malunan. Mémé, bapa, lan I Dadong suba majalan malunan. Tiang ngampilang udud lantas negak di pundukané. Makelo tiang bengong. Suud ngenah-ngenahang. Tiang ngrengkeng padidi. Dadi serem kéné guminé dini. Apa ké makejang tongosé dini tenget? Bingung dadiné, apa ké patut gugu? Tutur anaké uli ilu. Patut gugu. Sriang. Nadaksara saget ngerining buluné, tiang takut. Ukudané ngejer, batisé nagih kekeh. Gegéson nyemak kudud. Malaib ka pondoké ngedénang bayu kanti sengap-sengap. Neked di pondok, suba tuara mabayu. Nanging, tondén ada apakpakan basé, tiang negak di ambén. Saget kuluké malaib saha ngongkong. Kong, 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 kong! Teka I Mémé ngorahang jero tapakan urip tusing ada jumahné. Laut I Bapa ngraos. Lamun kéto, cang lakar sig jero balian gingsihé. I Bapa gegéson lantas majalan. Déréng joh majalan, saget mapapas di jalan sareng jero balian gingsih. Ditu I Bapa nyambatang unduké tekén jero balian gingsih. Yéning pianakné gelem, saha ngajak jero balian mulih. Neked di pondok, jero balian gingsih tusing nyak lakar gaénang kopi, nanging gegéson ragané langsung nuju ka kamar I Teploké. Pah! Adi jeg cara panakin, cara angsukin buta ijo panak cainé, Pok? Nagih usir ajaka gaénang loloh don kelor mara ya luung. Jero balian ngraos sambilanga ngisi basang I Teploké lan nolih I Bapa. Tur maning nglanturang ragané ngraos. Suud ngusir buta ijoné to mara bang loloh mara ya. Dija méménné apanga ngaénang segaan manca warna, apanga mabé bawang jaé, misi uyah areng, gula pada, yéh ajaka nasi kepel petang kepelan, anggon ngusir. Raos jero balian gingsihé sadah lagas. Buin ragané nyambungang. Dong, dong, dini ada punyan kelor? Lamun ada, aliang donné kejep dong. Lantas bejek campurin yéh, gula bara, ajaka uyah i bedik. Nggih, driki wénten dauh umah tiangé jero balian. Lamun kénten antosang jebos nggih. Dadong lakar ngorahin Mé Lempog sambilang kar ngalih don kelor. I Dadong majalan pesu laut nyagjagin I Mémé. Mé Lempog, oréna ngaénang segaan manca warna ajaka nasi kepel petang kepelan. Segaané misi yéh, gula kén uyah areng pada mabé bawang jaé. Jero balian gingsih nundén mara. Wah anggona ngusir ané ngangsukin I Teplok. Mémé kar ngalih don kelor malu nah. I Dadong lantas nyerengseng lakar ngalih don kelor. Disubané wusan ngaé loloh lan ngaé segehan, laut aturina jero balian gingsih. Simalu jero balian gingsih nuasin buta ijoné nika taler upahina segaan ajak nasi kepelané apang nyak luas. Wusan nuasin I Teplok, lantas suud ngeling, jero balian laut nyemak loloh keloré punika lan mantraina lantas baanga I Teplok apang minuma. Clegot, clegot, clegot. I Teplok minum lolohé punika. Prét, bruk, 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 kebrus. Saget I Teplok pesu entut. Ternyata buta ijoné entut. Aduh. Buta ijoné entut. Ah, ada-ada dogén. Tiang kedék ngakak. Ajan buta ijoné ba pesu, Mbok." I Téplok suba dadi kedék lan nyautin munyin tiangé. "Méh sajan kéto kanti aken cang orahin ngaé sega ajak nasi kepel. Méh nyan déwéken embet basangné to." "Sing kéto sakit sulah adané yén sakit nadak-nadak." Jero Balian Gingsih milu makedékan lan ngraos kadi sapunika. Tusing makelo unduké ento, ngorta ajak Jero Balian Gingsih, sagetan guminé suba peteng. Agetan galang bulan. Ditu lantas Jero Balian Gingsih aturina sesari laut ragana majalan mulihné. Ulian pada gelah ngurusang I Téplok, lénan kén tiang, ada ané masiram. Tusing ada ané masiram, sakéwala ngalih yéh dogénan. Miriban suba pada kenyel, patuh pada ngojog pasirepan. I bapa tekén I mémé sirep ngajak I Téplok, tiang ngajak I Dadong. Santukan tiang takut yén nginget-ngingetang unduké dugasé buluné ngerining ento. Hih, kadi rasa jejeh pesan bayuné, dén jeg gul-gula kén gamangé. Jakti. Petengé gelis majalan. Ané lénan pada engsek masaré, tumuli pada mangipi. Nanging tiang marasa polih sirep tuah akijapan dogén. Kukuriuk, kuk, kukuriuk, kuk. Siapé suba uyut. Ainé sampun endag. Tiang suba suud mapunpun kasarengin I Dadong. I mémé suba suud maan samping amah. Tur maning I bapa suba teka uli meli panak gamas. Laut I bapa ngraos, "Nagih panak gamas tu 9.500 jeg ngampet baanga, 2.000 baanga. Nagih atepang mula." "Sih ba luung, nyak saget nadi buin, ada ajina." I mémé masaut sambilanga musungang bokné uli di baléné. Dumadak, dumadak. Pang ada suécan Widi, pang ada masih anggon mayadnya. I bapa masaut sambilanga marep menék. Awinan I Téplok suba seger, makejang suba sayaga nuju abian. Lakar mapamulaan. Tusing ja engsap, I Dadong méngténg tas ané misi bekel nasi, kopi, ajaka jaja begina. Maimbuh canang lakar anggona mapiuning di abian. Apang tusing gulgula tekén anaké di peteng. Anginé pakesirsir, guminé tis sajang. Ngaénang bayuné gedé. Kenehé ening. Sing ada rasa kenyel. Makejang pada jemet mapamulaan, nganti tan marasa galahé suba jam 10. Panak gamasé nu buin bedik. Méh-méh jangkan buin iara. Unduké ento ngawinang makejang nyansan itah nyatang apanga suud banan tengai tepet. Sedeng iteh-iteha magarapan, saget teka timpal tiangé ané madan Ni Coblos. Ditu ia langsung nyapatin tiang. "Lempog, puih jeg langsag nyaié." I Coblos ngraos misi macangkling lima. "Uh, cai ané teka, maan kija sih cai, Blos?" Tiang masaut, sambilang mula panak gamas. "Cang mulan ngalih nyai, uken ajak mabalih voli ditu di tanggun désa, dajan désa." I Coblos masaut sambilanga nyemak panak gamas. Ia nglantas nulungin mula. "Nyén dogén sih kar milu, Blos? Cang lamun ajak bedik sing nyak takut cang." I Sekar keni Minuh ané ba seken lakar milu. Nyai milu naké Pog, apang ada ajak ngraménin. Kénkén ya né Blos. Cang nu wah nyiramin panak gamas apang lantas inget. Tur ramban cangé nak lakar ngarit anggona mapangaap pang sedengan banga kalimang dina. Wih, adi kanti makelo kéto mapangaap. Wah, ada acara apa sih? I Coblos matakon sada mecuk alis. Nak lakar ngodalin di sanggah kayang purnamané. Uling buin mani berépot. Tiang masaut sambilang iteh mula panak gamas. Nak saja Blos, lakon amun payu karajak melali, tulungin nak kéndén nyiramin dan banga ngidih nasi ajak upah apang ada bekeleng mabalih. Mémén tiangé masaut uli belodné. Nah, Mé Lempog. Yén urusan to gampang. Aduh. I Coblos nimpalin munyin i méméné misi makedékan. Cai awak nu makeluarga ajak I Lempog, melang cai ngajak timpalé. Buka kéto i mémé ngorahin I Coblos. Kondén beneh ngorta ngajak I Coblos, sagetan suba suud mapamulaan. Sinah né jani gaéné ané paling melah tuah ngisinin basang. Makejang majalan ka paek pundukané, tur maning ngumbahin lima laut pada ngajeng. Nedeng seken-sekena ngajeng, i mémé saget maduh. Aduh, aduh, giginé sakit selek-sekin bé. Aduh. I bapa ngajak I Coblos kedék. Aduh. Coblos. Yén anaké nyakitang gigi, orén ngudiang paling lunga? Ngénkén paling lunga apa, Blos? I bapa kedék lan nyingguk I Coblos. Si masulit nang Lempog. I Coblos malah masaut lantas kedék. Pelih, Blos. Yén anaké nyakitang gigi, paling melah orén juru ngendain siap. Ah, i bapa maguyonan. I bapa maguyonan ngajak Coblos. Ditu suba pada pakedék pakenyem kejengé. Nanging i mémé kejengit-kejengit dogénan kadi anak. Sapetekan I Coblosé mula ngranayang lega. Patuh makaak makuuk ngédéngang kadegagan. Mula saja liangé ané ngaé bayuné gedé, ulian unduké ento, makejang pada langsag nyemak gaé. Reramané ngisepang arit. I Dadong ajak I Coblos juru nyiramin panak gamas. Tiang ajak I Téplok ngajang yéh uli di kayahan. Galahé gelis pisan, sagetan suba sanja. Reramané enu iteh ngarit, nanging peduman tiangé suba suud krana tulungina ajak adiné tekén ngajak I Dadong ngajak I Coblos. Né jani mula suba pada kenyel. Tiang ngrengkeng di kenehé. Dumadak Widiné suéca ngicénin wara nugraha. Dumadak nadi dumugi pamulané puniki masari. Nadaksara, I Coblos nyulik liman tiangé lan ngorahang lakar masiram mulihné. Lempog, cang kar mulih malu. Cang kar masiram. Tiang masaut. Nah, nan lamun payu mabalih poli, papagin cang nah. Nah, gampang to. I Coblos masaut lantas majalan mulihné. Gelisin cerita. Né mangkin suba sandikaon. Tiang suba suud masiram lan maganti baju. Muani suba mapupur. bibihé suba maenci barak. Boké maapun lengis miik, kéto masih bajuné suba nganggon pewangi. Tusing ja engsap tiang nyemak sénter. Kadi rasa makejang suba jangkep sinahné jani, tuah ngantosang sapetekan timpalé. Tusing makelo tiang negak di ambén, saget I Coblos, I Menuh ngajak I Sekar suba teka lan makaukan uling liwangan pamesu. "Lempog, mai anggalang. Kanti ba imang jam 7 nén sepen mabalih poli." I Coblos ngaukin tiang. "Nah, nah, ndan malu cang nu moran ajak mémé." Buka kéto, tiang masaut lantas nyagjagin I Mémé di paon. "Mé, cang bakal ruas nah, Mé." "Nah, né bawang jang di kantongé." I Mémé ngenjuhin tiang bawang lan ngelanturang raos. "Awak luas ngliwatin tukad nang ingetang nyemak bawang. Jeg pragat kanti orain." I Mémé ngraos sambilanga nyelukin kantong. "Néh pis, bang, néh pis, 40.000, nyai nyuang 10.000, bang I Coblos 30.000. Upah nulungin." "Uh, nah ba, Mé. Cang majalan." Tiang nyemakin pipis, laut gegéson nyagjagin timpalé. "Ayo jalan." Tiang ngajakin timpalé majalan. Mula saja. Yén suba ada ajak krasa sing ada kuangan. Krasa kuangan, sakéwala krasa kuangan yén sing misi magegonjakan. Sinah, ditu saling paduegin ngaé kedékan, mecah, mecuh, ngorta ngacuh. Ngaénang kenehé liang. Ngaénang pajalané tusing ngrasayang kenyel. Sakéwala, sedeng demena tiang ngorta, saget I Menuh marérén. Lan ngebeg bajun tiangé. "Kénkén Nuh adi marérén?" Tiang matakén buka kéto. "Wéh, nang to tingalin, ada ngendih to?" "Ada ngendih? Memedi apa liak to? Ngetug bayun cangé. Wih, saja. Apa ya to nah? Sunarné kuning pakenyor-nyor misi seda gadang. Nén, nén, nén malu. Nén malu. Yén pekak cangé ngorahang, yén ada endihan kuning masawang gadang, ento orahang liak." I Coblos masaut nyamilang nyekenang nolih sunarané ento. "Eh, ada ndelokin yuk. Lakon ucapang malu mantra rasa bayuné to malu. Dadong cangé pidan taén ngorahin kéto. Orahina ngucapang mantra dasa bayu lamun marasa takut." Tiang ngajakin timpalé nelokin sunarané punika. Makejang pada anggut-anggut. Nanging patuh ngorahang buluné suba jering-jering, awakné ngejer. Ukudané kepus baang. Ditu lantas patuh ngucapang mantra dasa bayuné. Sudan mamantra, makejang ngebeg I Coblos lan maukin sunarané punika. Wih, batisé nagih tusing dadi tindakan. Huh, ukudané ngejer pesu peluh. Ulian dot nawang ané madan léak. Né jani patuh ngwanénang raga. Wih, maek-maekang. Nyansan paek. Batisé nyansan ngetor. Ngejer. Pokokné ngejer naké sing dadi matindakan. Wih, suba paek gati. Wih, apa ya ento nah? Wih, suba paek gati. Aduh, ndas bedag. Aduh, kadén nak déken kunang-kunang sih ladné. I Coblos kedék ungkal-angkil kanti ngisi basangné. Tiang ajak I Sekar keni menuh ngénggalang nelokin, nyansan penasaran manah tiang. Aduh, aduh. Né kanti akan mamantra, ngutang-ngutang bayu dogénan. Aduh, cek ngutang bayu dogénan né kékéné. Aduh. Makejang kedék ungkal-angkil. Nggih. Wantah sapunika cerpén titiangé, semeton titiang sareng sami sampun puput. Sané mangkin titiang jagi nunas pangampura ping banget, yéning wénten kakirangan antuk titiang maktayang cerpén puniki. Banget titiang lungsur geng rena pangampura. Kirang langkung antuk titiang puputang titiang antuk Parama Santi. Om Santi, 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 Om.